Repúblika realiza diálogu ho tema Jerasaun Foun mak garante nasaun nia futuru. Oinsá halo jerasaun foun sira matenek no prontu ba kualkér situasaun iha futuru. Iha biban ne'e, Asesór Prinsipál Prezidénsia Repúblika, Lere Anan Timur, liuhusi diskursu iha Salaun Apuramentu Nasionál CNE, kuarta ne'e dehan, diálogu ho semináriu ne'e ho tema Jerasaun Foun mak garante nasaun nia futuru. Ida-ne'e importante tebes hodi fó hanoin ba jerasaun foun sira, tanba sira mak futuru nasaun. Eis-komandante F-FDTL ne'e hateten, ohin loron joven barak la konfia iha ninia futuru, no lakon esperansa ba nia futuru. Tanba ne'e mak serimónia ne'e ho tema Foin-sa'e mak futuru nasaun, no foin-sa'e mak na'in ba nasaun iha futuru hodi dezenvolve rai ne'e ba oin. Iha fatin hanesan, Prezidente KRAM, Octávio da Conceição, hato'o agradese ba prezidénsia ne'ebé mak bele loke diálogu ho tema Jerasaun Foun mak garante nasaun nia futuru. Nune'e mós painel hanesan Jerasaun Patriota José Lobato mós agradese ba Prezidente Repúblika ne'ebé loke ona diálogu ne'e ba futuru jerasaun foun. Emerenciana Pinto, STL News.